Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дыууӕ Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ӕмкуыст кӕнынад. Нӕ бӕстӕйы президент фембӕлд Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты ректоримӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты ӕмгъуыдмӕ. Парти Иугонд Ирыстоны ӕххуысӕй ивд цӕуынц хӕдзӕртты агъуыстытӕ. Мадзӕлттӕ ирон ӕвзаджы боны цытӕн дыккаг скъолайы уагъд ӕрцыд Джусойты Нафийы номарӕн литературон изӕр. Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты ахуыр кӕнынмӕ рауагъдонты бацымыдис кӕнын ӕмӕ сын квотӕтӕ рахицӕн кӕнын. Ацы фарстыл сӕйраджыдӕр уынаффӕ цыд президент Бибылты Анатолий ӕмӕ банысангонд уӕлдӕр ахуыргӕнӕн уагдоны ректор Юрий Дмитракӕн. Фембӕлды уыд нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Нӕ республикӕйы адӕмон хӕдзарады иууыл тынгдӕр цы специалисттӕ хъӕуы, уыдон бацӕттӕ кӕнынмӕ хъӕуы фылдӕр хъусдард аздахын. Ахӕм уыд сӕ ныхасы мидис нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатоли ӕмӕ Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты ректор Юрий Дмитракӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта ректорӕн нӕ абитуриенттӕм ахӕм хъусдарды тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, дарддӕр дӕр нӕ ӕфсымӕрон республикӕимӕ фидар кӕндзыстӕм нӕ бастдзинӕдтӕ культурӕ ӕмӕ ахуырады фадыджы. То, что вы приехали, это говорит о том, что проявляется интерес и к нашим студентам, соответственно, студентам, нашим ребятам, которые завтра связывают свое будущее с учебой в высших учебных заведениях Республики Северная Осетия и Российской Федерации в целом, но территориально и Северная Осетия, Алания. Ну и то, что есть обоюдная заинтересованность в этом взаимодействии. Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты ректорӕй Юрий Дмитрак нысан ӕрцыд хӕрз ӕрӕджы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый саразӕн ӕппӕт дӕр, цӕмӕй институт Цӕгат Кавказы суа иууыл цӕвиттойнагдӕр ӕмӕ кадджындӕр ахуырадон уагдон. Первый мой такой официальный визит в качестве ректора Северокавказского горно-металлургического института. И первый, куда я решил поехать, и вам большое спасибо, что вы откликнулись на мою просьбу, это к вам. Потому что, ну как, это две родственные республики, у нас действительно... Это одна республика. Это одна, конечно, конечно. Я давно, я знаю этот регион, еще когда руководил Московским государственным горным университетом. Ребята приезжали, и ректоры приезжали ко мне на неделю горняка, на учебно-методическое объединение. Это было учебно-методическое объединение 32 вузов Российской Федерации по направлению горное дело. Поэтому для нас крайне важно, и для нас это действительно является приоритетным направлением соединить наши общие возможности. Юрий Дмитрак банысан кодта, зӕгъгӕ, Бибылты Анатолимӕ радта куырдиӕтты фӕдыл квотаты нымӕцы документ, кӕцыйы фӕдыл ӕрдзырдтой ахуырады министрады, цӕмӕй ма сӕм президент бахӕсса йӕхи ивындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕндиӕгтӕ. Специальности, которые аккумулируются, в принципе, в Министерство образования по тем запросам министерств и ведомств, которые у нас есть, по этим специальностям у нас действительно дефицит, и мы бы хотели, чтобы больший акцент в нашем взаимодействии, в подготовке специалистов мы акцентрировали, больше акцент делали вот на этих специальностях, которые, я уверен, что будут подавать и Министерство образования уже как субъект, который все это собирает. Ну и, соответственно, те министерства и ведомства, которые у себя проводят анализы, уже выходят с предложениями, какие же специальности конкретно им необходимы. В мире на те специальности, которые у вас являются наиболее дефицитными, востребованными, мы не претендуем. У нас мы расходимся по многим специальностям, а это еще раз говорит о том, что мы бы могли бы предложить вашим детям те направления услуг, которые не закрываются в вашем университете. Я уже не говорю про научные направления. Здесь очень большой пласт сотрудничества. Ректор ма ноджыдӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ зӕрдӕ ис хӕххон металлургон институты ӕфсӕддон кафедрӕйы куыст сног кӕнын. Бибылты Анатоли Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты ректорӕн балӕвар кодта нӕ национ банчы Манита Хуссар Ирыстоны дзуӕрттӕй сӕ иуы нывимӕ. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Фидӕны професси равзарынмӕ здахын хъӕуы бӕрнон ахаст, банысан кодта президент Бибылты Анатоли Хӕххон-металлургон институты къухдариуӕгад ӕмӕ рауагъдонтимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Хуссар Ирыстоны фӕсивӕдӕй ацы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны чи ахуыр кӕны, уыдонӕй хуыздӕр студенттӕ ма абон ӕрцыдысты хорзӕхджын. Церемонийы хайад райста науӕдзхӕссӕг Тедеты Роза дӕр. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институтӕн хорз традици ссис ӕрвылаз дӕр ахуыразы кӕрон хуссарирыстойнаг рауагъдонтимӕ фембӕлын, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны тыххӕй сын радзурын ӕмӕ сӕ уырдӕм ахуырмӕ фӕхонын. Абон ацы институты къухдариуӕгад ӕмӕ рауагъдонтимӕ фембӕлды хайад райста нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли дӕр. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, уый ныфс ис, хӕххон-металлургон институты фидӕны студенттӕ кӕй райсдзысты хорз зонындзинӕдтӕ, уымӕн ӕмӕ йӕ рауагъдонтӕ алы хатт дӕр уыдысты аккаг кадртӕ ӕмӕ уыдонӕй бирӕтӕ ныры рӕстӕджы дӕр бӕрнон бынӕтты кусынц Уӕрӕсе, Цӕгат Ирыстон ӕмӕ ӕндӕр республикӕты. Ӕрвылаз дӕр хистӕркъласонтӕ ӕмӕ сӕ ныййарджыты раз слӕууы фарст, ахуырмӕ кӕдӕм бацӕуой, цы професси равзарой, уый фӕдыл. Ацы фарсты президенты хъуыдымӕ гӕсгӕ ныййарджытӕ хӕсджын сты сӕ сывӕллӕттӕн алыварсон ӕххуыс бакӕнын. Каждый ребенок должен будущую свою профессию выбрать сам. Это обязательное условие для того, чтобы завтра вы, будущие специалисты, любили свою профессию, знали, чем вы будете заниматься и дальше уже делать свою большую, интересную и красивую жизнь. Это самое главное. Родители могут советовать, к советам родителей надо прислушиваться. И не иногда, а может быть чаще, они бывают правы. Ныййарджытӕм ӕрсидгӕ Бибылты Анатоли сӕрмагонд хъусдард аздӕхта бирӕтӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон ӕмӕ факультет куыд равзарынц, уымӕ. Ныртӕккӕ махмӕ бирӕ у сӕ нымӕц стоматологтӕ, таможнӕйы кусджытӕ, дипломаттӕ, экономисттӕ ӕмӕ юристтӕ. Ӕмӕ республикӕйӕн та йӕ бон нӕу уыдон се ппӕты дӕр куысты бынӕттӕй сифтонг кӕнын. Афтӕмӕй та нӕ фаг кӕнынц техникон къабазы специалисттӕ. И родителей, и учителей, и самих выпускников. Ориентируйтесь и ориентируйте на своих детей на те профессии, в которых сегодня нуждается республика. Мы не можем в Южной Осетии для каждого жителя сделать по одному или, может быть, два стоматолога. Это переизбыток профессий называется. А те профессии, которые остро необходимы нам с вами, обществу, народу, у нас этих профессий нет. Не самоцель должна быть, а цель должна быть получить образование и найти работу. Професси равзарынмӕ здахын хъӕуы бӕрнон ахаст. Сывӕллон хъуамӕ йӕхӕдӕг равзара йӕ фидӕны професси. Ӕмӕ ацы хъуыддаджы Бибылты Анатоли цӕвиттон ӕрхаста йӕхицӕй. Где-то в классе, наверное, четвертом я уже твердо знал, что буду военным. И никто меня не мог переубедить, никто мне не мог сказать, что для тебя там какие-то гуманитарные профессии будут лучше или точные науки будут лучше. Я для себя определился где-то в четвертом классе, что обязательно я должен поступить в Суворовское училище, обязательно я должен закончить воздушно-десантное училище и служить Родине. В принципе, что я и сделал. Хуссар Ирыстоны фӕсивӕдӕй ныры рӕстӕджы Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты ахуыр кӕны 150 студенты. Уыдонӕй 35 ахуыр кӕнынц хорз ӕмӕ тынг хорз нысӕнттыл. Ахуырады министр Гасситы Натали дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта студенттӕн, кӕцытӕ сӕ хорз ахуыр ӕмӕ уагахастӕй сты цӕвиттойнаг. Мы не только рады вас встречать, но мы еще рады получать от вас информацию о том, что выпускники юго-осетинских школ достойно представляют систему образования в ВУЗе Северокавказский горно-металлургический институт. Спасибо вам, ребята, те, кто там учится, те, кто с гордостью говорит о том, что он является выпускником юго-осетинской школы. Институты студенттӕй хорз чи ахуыр кӕны, уыдон иу хай хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕй. Институты ректор Юрий Дмитрак банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ ахуыргӕнӕндон у Уӕрӕсейы иуыл рагондӕр ӕмӕ стырдӕр техникон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон. Уый арӕзт ӕрцыд 87 азы размӕ. Ӕмӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, уым ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ахуыр, улӕфт ӕмӕ сӕрибар рӕстӕг культурон ӕгъдауӕй ӕрвитынӕн. У нас представлен весь блок специальностей, абсолютно весь. Несмотря на то, что у нас есть бренд ГМИ, Горно-металлургический институт, у нас есть, ну, понятно, что у нас есть горный факультет, у нас есть металлургический факультет, у нас есть Два очень сильных IT-факультета. Посмотрите, какой тренд сейчас в стране идет. Да? И мне выгодно вас принять за деньги. Я буду зарплату своим преподавателям платить. Но на сегодняшний момент у нас 700 бюджетных мест. Вот все то, что я перечислил, вам государство дает бесплатно. Ректор дӕр йӕхи рдыгӕй фарс грамотатӕй схорзӕхджын кодта студентты иу хайы, кӕцытӕ сӕхи хорз равдыстой ахуыры. Кӕй схорзӕхджын кодтой, уыдоны хсӕн ис Гасситы Наталийы фырт дӕр. Министр ацы институты чи ахуыр кӕны, уыдон ныййарджыты номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта ахуыргӕнӕндоны къухдариуӕгадӕн нӕ студенттыл сӕ аудындзинады тыххӕй. Иннӕ бон ӕнудӕсӕм майы Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты уыдзӕнис гом дуӕртты бон. Ам сахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыцы рауагъдонты институты ректор фӕхуыдта, цӕмӕй сӕм ӕрбацӕуой ӕмӕ ӕппӕт дӕр фехъусой ӕмӕ феной сӕхи цӕстытӕй. Официалон хайы фӕстӕ уагъд ӕрцыд концерт ацы институты студентты хайадистӕй. Тедеты Роза Харебаты Арнольд информацион рауагъд абон. Се нхъӕлмӕ каст дзӕгъӕлы нӕ фӕцис. Не мбӕстӕгтӕй нырма бирӕ тыхст адӕм ис, кӕцытӕн ӕвӕстиатӕй хъӕуы баххуыс кӕнын сӕ цӕрӕнуӕтты агъуыстытӕ раивыны хъуыддаджы. Парти Иугонд Ирыстоны финансон ӕххуысӕй ныртӕккӕ ивд цӕуынц цалдӕр хӕдзары агъуысты. Нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ абон азылд ӕмӕ бынаты федта аразджыты архайд. Республикон политикон парти Иугонд Ирыстоны тыхтӕ ӕмӕ ӕххуысӕй дарддӕр дӕр ивд цӕуынц, дыууӕ минӕстӕм азы августы хӕсты рӕстӕджы цы хӕдзӕрттӕ бахъыгдард, уыдон агъуыстытӕ. Цхинвалы уыцы иу рӕстӕджы ивд цӕуынц цалдӕр хӕдзары агъуысты. Мичурины уынгыл дыккӕгӕм хӕдзары цӕрынц куысты ӕмӕ хӕсты ветеран Кокойты Александры бинонтӕ. Кусджытӕ сӕ куыстмӕ ӕрывнӕлдтой знон, паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ ветеран ӕххуысы тыххӕй куы бахатыд, уӕд уый хӕдфӕстӕ. Президентмӕ уыдтӕн. Заявление мын уыдис мӕ цыдтӕн бахастой. Даже Бельгийы мӕ ныууагътой. Президент афтӕ сараздзыстӕм. Мӕнӕ знон райдыдтой аразын. Кокойты Александры хӕдзарӕн ис хъӕздыг истори. Йӕ цардӕмбал Бикойты Дмитрий ӕмӕ йӕ фыд Кокойты Ростен дӕр уыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджытӕ. Йӕхӕдӕг йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ уыд фӕсчъылдым хъазуатон куысты активон хайадисӕг. Хӕдзар арӕзт ӕрцыд 1905 фыццӕгӕм азы. Дыууӕ минӕстӕм азы хӕсты рӕстӕджы тынг бахъыгдард ӕмӕ йӕ бахъуыд чысыл сӕрдыгон хъӕдын хӕдзар саразын, кӕцыйы цӕрынц ныры онг дӕр. Нӕ сӕрты тохтысты, град нӕ сӕрты тохти. Осколкотӕ нӕ уӕлӕ Ахӕм бадтыстӕм ӕмӕ мын сос ӕмбӕхсӕн иу гыццыл къом ӕмӕ уым бабырыдыстӕм. Зын ӕркӕрзин. Исог дӕ хуынчъытӕ уыди. Парти Иугонд Ирыстоны финансон хӕрдзтӕй ма ивд цӕуынц ноджыдӕр дыууӕ бӕстыхайы. Советон Цӕдисы хъайтар Кобылты Сергейы уынгыл 97-ӕм ӕмӕ 99-ӕм хӕдзӕрттӕ. Кусджытӕ ныр ӕртыккаг бон кусынц Гӕбӕраты Георгийы хӕдзары агъуыст раивыныл. Фӕстаг азты уыдон цалдӕр хатты бахатыдысты хицауадмӕ, фӕлӕ сын баххуыс кодтой ӕрмӕстдӕр ныр. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ куы бахатыдысты, уый фӕстӕ дыккаг бон. Йӕ фарсмӕ 97-ӕм хӕдзар та у Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеран Хъуылымбегты Петры. Агъуыст раивынӕй дарддӕр ма кусджытӕ самадтой хӕдзары иу сис дӕр, кӕцы бахъыгдард дыууӕ минӕстӕм азы хӕсты рӕстӕджы. Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Фӕндаг цалцӕг ӕрцӕудзӕнис капиталонӕй. Къуыдаргоммӕ фӕндаг дӕргъвӕтин рӕстӕджы уыд ӕдзӕллаг уавӕры, фӕлӕ ныр инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт цӕуы ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, рӕстӕгыл эксплуатацимӕ лӕвӕрд кӕй ӕрцӕудзӕнис. Ӕппӕт куыстыты дӕр конд цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой объекты арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕнын райдыдта ацы аз апрелы мӕйы. Проектон-сметон документацимӕ гӕсгӕ фӕндаджы дӕргъ у 10 километр. Ныртӕккӕ ам цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ сты фӕуыны хъус. Арӕзтады бынатмӕ ӕрбаластой ӕфсӕн донуадзон хӕтӕлтӕ ӕмӕ сӕ нывӕрдзысты чысыл кададӕттӕ бӕрзонд рӕттӕй бынмӕ кӕм цӕуынц, уыцы бынӕтты, цӕмӕй дон фӕндаджы былтӕ ма хӕра. Ведется работа по строительству второго этапа реконструкции и строительства дороги Гуфта-Куаиса. Параллельно ведутся работы по строительству дороги. Это земляное полотно, это выемка грунтов и завоз и отсыпка. Параллельно с отсыпкой ведутся работы по уплотнению грунта. Вот. На сегодняшний день работы по выемке и по завозу, они в пределах 25-30% эти работы выполнены. Дорога это четвертая категория, земляное полотно это 10 метров, проезжая часть 7 метров. которая будет асфальтобетонное покрытие. Руководством государства было решено, чтобы работы велись от поселка Квайса, практически все Квайса и прилегающие населенные пункты, они полностью будут это самое, ну, как вдоль вот этой дороги. И, естественно, население почувствует вот это ну, удобство, и, естественно, меньше будет пыли, меньше будет грязи. И вот предусматриваются работы от Квайса, это вдоль дороги населенные пункты, где есть жилые дома и население, там будут тротуары устраиваться с элементами ограждений, ну, для безопасности дорожного движения. А в самой Квайсе тоже будут асфальтироваться? В самой Квайсе работы по благоустройству улиц предусмотрены, но не в рамках вот этого проекта. Гуфта Къуайсамӕ фӕндагӕн ис ахсджиаг нысаниуӕг, уымӕ гӕсгӕ ам ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кӕны паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой. Автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕрдар Гуызыдтаты Эдуарды ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕндаг цалцӕг ӕрцӕудзӕн капиталонӕй. Асфальт скӕныны фӕстӕ ам сӕвӕрдзысты фӕндаджы нысӕнттӕ дӕр. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст цӕуынц рӕстӕгыл ӕмӕ нывӕзтмӕ гӕсгӕ. Ноябры мӕйы фӕудмӕ фӕуыдзӕнис йӕ арӕзтад. Къуыдаргомы Цхинвалимӕ цы иунӕг фӕндаг бӕтты, уый бирӕ азты уыд мӕгуырау уавӕры ӕмӕ Къуыдаргомы цӕрджытӕ тыхстысты, уӕлдайдӕр фӕззӕг ӕмӕ зымӕджы. Фӕндаг цас рӕстӕг фӕлӕудзӕн ӕмӕ куыд фидар арӕзт ӕрцӕудзӕн, уый баст у бирӕнымӕц фактортимӕ, кӕцытӕ фӕндагаразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ хынцыд ӕрцыдысты. Стыр куыстгонд цӕуы Гуфтӕ Къуайсамӕ фӕндаджы арӕзтадыл. Ныры рӕстӕджы фӕндаг раст ӕмӕ сыгъдӕг кӕнынц. Фӕндагаразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ифтонг сты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕйӕ ӕмӕ куыстытӕ хъуамӕ фӕуой афоныл. Гӕззаты Еленӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Егъау у йӕ хайбавӕрд ирон литературӕйы райрӕзты хъуыддагмӕ. Мадӕлон ӕвзаджы боны цытӕн дыккаг астӕуккаг скъолайы цытджын ӕгъдауӕй ссардтой зынгӕ ахуыргонд Джусойты Нафийы рухс ном. Ахуырдзаутӕ йын бакастысты йе мдзӕвгӕтӕ, ӕрдзырдтой йын йӕ цардвӕндагыл. Номарӕн литературон изӕрмӕ ӕрбацыд бирӕ уазджытӕ, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцыд зынгӕ ирон ахуыргонд, фыссӕг ӕмӕ поэт, тӕлмацгӕнӕг, ӕвзонг литературон критик, публицист, драматург, зынгӕ ӕхсӕнадон архайӕг Ирыстоны кадджындӕр фырттӕй сӕ иу Джусойты Нафийы номарӕн литературон изӕр. Мадзал бацӕттӕ кодтой ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ дзы хайад райстой ӕхсӕз ӕмӕ иуӕндӕсӕм къласы онг ахуыргӕнинӕгтӕ. Уыдон дзырдтой ацы стыр гоймаджы цардвӕндагыл, кастысты не мдзӕвгӕтӕ. Джусойты Нафи цы стыр куыстытӕ бакодта ирон литературӕйы райрӕзты хъуыддаджы, уыдон ӕгӕрон сты. Уымӕ не сфӕлдыстадмӕ стыр хъусдард здӕхт цӕуы не скъолаты, ахуыр ын кӕнынц йӕ уацмыстӕ. Дыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ Хъотайты Еленӕ ӕмӕ Гуыцмӕзты Хасбулат аив бакастысты сӕхи фыст рӕсугъд рӕнхъытӕ курдиатджын фыссӕджы тыххӕй. Ды фӕстийӕ нӕ баззадтӕ, о Иры хъӕбул. Ныр цавддӕр йӕ куыст куыннӕ кӕны кӕд, Уӕзданӕй фӕзӕронд дӕ, дӕ Ирмӕ кӕсгӕ. Ныр зӕхх дӕр ныхъхъуси, дӕ цардтӕм лӕууы, Фӕлӕ ды арвмӕ атахтӕ, уым цӕрдзынӕ ды. Нӕ республикӕйы нысан кодтам ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон ӕмӕ уый цытӕн дӕр скъоладзаутӕ бацӕттӕ кодтой ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ сӕ бакастысты аив ирон ӕвзагыл. Ӕмдзӕвгӕтӕй дарддӕр ма дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы кафты аивадон коллектив сӕ къухдариуӕггӕнӕг Четиу Майайы къухдариуӕгадӕй бацӕттӕ кодтой дыууӕ кафты. Ахуырады министрады методист Ӕлборты Емма та радзырдта, Нафийы тыххӕй банысан кодта, уый тых сахаты кӕддӕриддӕр кӕй уыдис адӕмы фарсмӕ. Уыйбӕрц стыр патриот уыди Нафи, ӕмӕ Ирыстоны зӕххӕй цыфӕнды зындзинады ма уыдаид Ирыстон, ирон адӕм, уӕддӕр уымӕн ацы Цхинвалы дзыхъхъ никуы ныууагъта ӕмӕ никуы сыстади, никуы ацыди ардыгӕй. Йӕ адӕмимӕ пъадвалы дӕр бадти, ныхас дӕр кодта, ӕппӕтӕй дӕр йӕ бон цы уыди, уымӕй йӕ сисӕй хъахъхъӕдта ирон адӕмы. Сӕ хорз ахуыруаг ахаст ӕмӕхсӕнадон хъуыддӕгты сӕ активон архайды тыххӕй скъолайы директор Ольга Михайлиди иуӕндӕсӕм къласы ахуыргӕнинӕгты иу хай схорзӕхджын кодта Джусойты Нафийы номыл грамматӕтӕй. Один из победителей игры в свое время зонды Губар. Радик там держать и в дальнейшем тоже. Ацы грамотатӕ абон радтой фыццаг хатт ӕмӕ нырӕй фӕстӕмӕ лӕвӕрд цӕудзысты ӕрвылаз дӕр ахуыры ӕмӕ ӕхсӕнадон царды дӕр хуыздӕр ахуырдзаутӕн. Кӕронбӕттӕн Ольга Михайлиди йӕ бӕрзонд профессионализмы тыххӕй арфӕйы фыстӕг радта ахуырады министрады методист Ӕлборты Еммайӕн. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Алы номыры дӕр ирдӕй ӕвдыст ӕрцыдис уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ мадӕлон ӕвзагмӕ. Ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон уӕрӕхӕй банысан кодтой Цхинвалы районы Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайы дӕр. Мадзалмӕ ӕрбацӕуджытӕ сӕ раныхасы ӕрдзырдтой ацы бӕрӕгбоны егъау нысаниуӕджы тыххӕй. Ӕрӕмбырдуӕвджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Цытджын ӕгъдауӕй айзӕлд нӕ республикӕйы паддзахадон гимн ӕмӕ райдыдта ирон ӕвзаджы боны кадӕн цытджын мадзал. Къостайы хъӕуы астӕуккаг скъолайы бӕрӕгбоны фенӕн уыд хореографион номыртӕ, ирон классикты фыст ӕмдзӕвгӕтӕм байхъусын. Уымӕй дарддӕр ма ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕхсызгонӕй байхъуыстой музыкант Гӕбысты Сӕрмӕты фӕндырӕй цагъдмӕ. Алы номыры дӕр уыдон равдыстой сӕ уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕмӕ мадӕлон ӕвзагмӕ. Куы фестин ӕз ӕвдадзы хос мӕ адӕмӕн сӕрысзӕрдӕтӕ, Цӕмӕй ӕрцӕуой тагъддӕр рох сӕ бирӕнымӕц дудгӕбӕттӕ, Цӕмӕй сӕ сӕрмӕ уой ӕрмӕст сыгъдӕг арв, хуры хъарм гуылфӕнтӕ. Ды мауал фенай макуы хӕст. Ӕрымысыдысты драматург, публицист, поэт, дзӕнӕттаг Джусойты Нафийы рухс ном иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ, ӕмӕ банысан кодтой уымӕн йе стыр хайбавӕрд ирон ӕвзаджы райрӕзты хъуыддагмӕ. Адӕймагӕн мадӕлон ӕвзаг куы нӕ уа, уӕд афтӕ зӕгъӕн и уый ничи. Иугӕр ӕвзаг ис, иугӕр наци ис, уӕд хъуамӕ уыдон кӕрӕдзи уарзӕм ӕмӕ кӕрӕдзи ӕнард кӕнӕм, кӕрӕдзи фарсмӕ хъуамӕ лӕууӕм. Алкӕцы адӕмы дӕр хицӕн кӕны йе взаг, традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ, банысан кодта йӕ раныхасы Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг, профессор Плиты Гацыр. Адӕм нымад сты зӕххы къорийыл, иуы рагондӕр нацийыл. Кӕд искӕцы наци рагон и, уӕд йӕ фарсмӕ ирон наци. Рагон адӕмӕн та вӕййы хъӕздыг ӕвзаг, хъӕздыг культурӕ. Мӕ уыдон цалынмӕ рацыди, ӕрхӕццӕ сты махион, ма бон нӕ ныхас сӕрӕу у, мах сӕ куы ферох кӕнӕм, нӕ кӕстӕртӕн сӕ куы нӕ дӕттӕм, уӕд кӕй зӕгъын хъӕуы, уыцы хъуыддаг махӕн ныббаринаг нӕ уыдзӕни. Цхинвалы районы администрацийы ахуыры хайады сӕргълӕууӕг Лолоты Барис ӕрсидт фӕсивӕдмӕ, цӕмӕй аргъ кӕной мадӕлон ӕвзагӕн, ахуыр кӕной сӕ хъуыдытӕ раст ӕмӕ рӕсугъд ирон ӕвзагыл адӕттын. Районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бибылты Валери бузныг загъта ахуырдзаутӕ ӕмӕ организатортӕн ахӕм цымыдисон ӕмӕ ирд мадзал бацӕттӕ кӕныны тыххӕй. Абон нӕ уазджытӕ бирӕ рӕсугъд ныхӕстӕ загътой. Стӕгдӕр ирон ӕвзаг нӕ фесӕфджени, уымӕн мӕ бакӕсут-ма, куыд рӕсугъд сабитӕ нын ис, куыд рӕсугъд кафынч. Мах ходжыстӕм низ адӕм, мӕ нӕ кӕстӕртӕн нӕ ныхӕстӕ ӕмӕ нӕ хъуыддӕгтӕ кӕронмӕ нӕ кӕй нӕ бакӕндзыстӕм. Мадзал ма уагъд ӕрцыд Тъбеты клубы дӕр. Бацӕттӕ йӕ кодтой Цхинвалы районы культурӕйы хайады кусджытӕ. Ахӕм мадзалтӕ уадзынӕн ис стыр нысаниуӕг, уымӕн ӕмӕ уыдон бирӕбӕрцӕй ахъаз кӕнынц мадӕлон ӕвзаг сахуыр кӕнын ӕмӕ йӕ бахъахъхъӕнынӕн. Тъехты Сима Коцтаида, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм, ӕстӕсӕм май нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон ӕртӕ ӕхсӕвы 12 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23 ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25 ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.